Ar gyfer Taledd, lleddi'r dwy wraig yn Lloegr a Chymru bob wythnos o canlyniad i gamriniaeth yn y cartref. Yn Lloegr a Chymru yn 2010-2013, roedd 75% o ddioddefwyr dynladdiad benywaidd yn adnabod y prif berson a amheuwyd o gyflawni drosedd pan ddigwyddodd. Lladdwyd 45% gan eu partner neu gyn partner. Mae camdriniaeth yn y cartref yn costio 303 miliwn o bunnoedd bob blwyddyn i Gymru. Mae'n cynnwys costau'r gwasanaeth iechyd, yr heddlu a'r system cyfiawnder troseddol, trethu a gollwyd trwy ystyngiad yn enillion y dioddefwr, costau bydd daliadau lles uwch a cholled incwm personol i'r dioddefwyr. Mae gwasanaethau cymorth i ddioddefwyr a'u plant yn hanfodol. Mae llochesu, cynghorwyr camdriniaeth yn y cartref annibynnol, IDFAs, a gwasanaethau allanol yn achub ac yn gwella bywydau yn feunyddiol. Mae gan system gyfiawnder troseddol gref ran hanfodol i chwarae yn gweinyddu cyfiawnder ac yn amddiffyn dioddefwyr nawr ac yn y dyfodol. Er hynny, ni ddaw camdriniaeth yn y cartref byth i ben os na fedr gwasanaethau ymrwymo'n uniongyrchol gyda'r cyflawnwyr. Mae awdurdodau lleol a'u partneriaid mewn safle delfrydol i leihau y risg o drais a chamdriniaeth y cartref trwy gynnal gweithgareddau yn lleol megis cynnig rhaglenni cyflawnwr camdriniaeth yn y cartref DVPPs. Mae DVPPs yn rhaglenni gwaith grŵp yn y gymuned sydd yn gweithio'n uniongyrchol gyda chyflawnwyr camdriniaeth yn y cartref er mwyn newid eu hymddygiad ac atal camdriniaeth a thrais pellach. Yn ogystal â gwasanaethau ar gyfer gwragedd a weithiau plant, mae'n hefyd yn darparu cyngor arbenigol i sefydliadau eraill, ysgrifennu adroddiadau ar gyfer achosion llys teulu, gwasanaethau plant, caffcas, llyswedd troseddol a chynadleddau amddiffyn plant. Mae'n sy'n cyfrannu'n sylweddol i allu ystod eang o asiantaethau sydd yn ymyryd mewn camdriniaeth yn y cartref i wneud penderfyniadau ar sail gwybodaeth. Yn Ionawr 2015, cyhoeddodd Prifysgol Metropolitanaidd Llundain a Phrifysgol Durham eu hadroddiad terfynol o brosiect ymchwil annibynnol 5 mlynedd Mirabel. Fi'n archwilio allbwn cyfraniad dynion i raglen archedig cyfranwr Respect. Dyma'r darn ymchwil cyntaf o'i fath ac sy'n rhoi mwy o wybodaeth i ni am effaith DVPPs. We've done this extremely careful programme of research and we've asked not just men, but also their female partners, what changed or not in the course of their involvement. And we interviewed them first, before the men went on the programme, or just knew when they started. And we followed 100 to 12 months after they started. And for virtually all of those women, which I have to say surprised me, I didn't expect it to be so clear, there was no physical or sexual assault at the 12-month point. Ymhlith pethau eraill, mesurodd yr ymchwil ddiogelwch ac amgyffred gwragedd a phlant o ryddid rhag trais a chamdriniaeth. Roedd canfyddiadau'r ymchwil yn rhai grymus. Bod trais rhywiol wedi peidio, bod defnyddio arfau wedi peidio. Ar ôl y rhaglen, roedd llai o lawer o wragedd yn cael ei niweidio'n gorfforol gan eu partner. Gostyngiad sylweddol yn y trais y welwyd neu y glywyd gan blant. Nid yw rhaglenni cyflawnwr camdriniaeth yn y cartref yn ceisio cadw tyluoedd efo'i gilydd nac yn ceisio eu gwahanu. Y bwriad yw gweithio'n effeithiol gyda chyflawnwyr er mwyn diogelu eu partneriaid a'r plant. Cynlyniad gorau bodoledd cyflawnwr a'r DVPP yw atal pob trais a chymdriniaeth fel nad oes risg i'w partner, cyn partner, partneriaid yn y dyfodol nac i blant. Mae camdriniaeth yn y cartref yn broblem iechyd cyhoeddus a lles cymdeithasol sylweddol. Gall bobl o bob oedran ac o bob sector o'r gymdeithas ei brofi. Gall effaith y camdriniaeth barhau am flynyddoedd wedi'r berthynas ddod i ben ac effeithio ar oedolion a phlant mewn ffyrdd cymhleth sydd yn ei dwyn i gysylltiad dro ar ôl tro efo gwasanaethau cyhoeddus ac yn costio'n ddrud i bwrs y wlad. Independent research by really well-respected researchers has shown us that when you invest in a domestic violence perpetrator programme that's been quality assured, that's working as part of a coordinated community response, women are safer.
men stop using violence, they stop using sexual violence, they stop using almost all physical violence, and they reduce other forms of abuse. And women say that they are safer. Mae buddsoddi mewn atal troseddu yn arbed arian cyhoeddus ac mae rhaglenni cyflawnwyr cymdriniaeth yn y cartref wedi dangos emillion ar fuddsoddiad sylweddol. Er enghraifft, mae'r rhaglen yng Ngogledd Lloegr yn awgrymu bod cymaint â 10 punt o arbedion i'r gwasanaeth cyhoeddus yn deillio bob punt a fuddsoddi'r mewn DVPP. Ar ei gorau, gall rhaglenni cyflawnwyr archedig fod yn llawer mwy na'r rhaglen gwaith grŵp. Gall y rhaglenni cyflawnwr camdriniaeth yn y cartref gorau gynnig cydweithio gyda gweithiwr cymdeithasol, rheoli risg a diogelwch, gwell sgiliau rhieni a newidiadau sefydliadol. Ymchwil Mira Bal yw'r dadansoddiad cyntaf o effaith DVPPs ar atal camdriniaeth yn y cartref. Er mwyn didoli grant gwasanaeth camdriniaeth yn y cartref Llywodraeth Cymru yn rhanbarth Brenaru, Gwent, mae angen gwybod beth yw'r ddarpariaeth cyflawnwr ar hyn o bryd a chynllun i ddelio gyda'r bylchau yn y ddarpariaeth. Wrth i chi gynllunio eich gweithgareddau comisiynu dros y blynyddoedd nesaf, ystyriwch sut fedrwch chi ddiwallu'r gofynion hyn. Yn lleol, medrwn fynd i'r afael a chostau gwasanaeth cyhoeddus a gostwng graddfa cymdriniaeth y cartref trwy weithio gyda DVPPs a chredig i geisio atal achosion yn y dyfodol.